Chi c'è qua? Mi senti qua? Chiedete qua! Si è raputo proprio lo salone, si è raputo! Questo qua voleva uscire di casa così! Fammi vedere se ti è una banda! Questa è un fedele capitano! Questa è un fedele! E' una barba in faccia che mi sembra una nata a casa! Non ti vuoi dire! Prima di tempo tagliare i capelli! Ma l'aiutai, capito? Che stai dicendo tu? No, niente dico, capito? Mozzo! Aiutammi, chiamo chiamo! Ecco qua! Troppo lunghi, tagliamo, tagliamo! Tagliamo tutto capitano! La barba! Si deve fare la barba! Dici qua! Si, si! Subito! Mantieni la lente! Dici si, capito? Assecondiamolo! Mantieni la lente! I pazzi si devono assecondare, capito? Ma lui che cosa? Mamma mia! Barba! Si deve fare la barba! Ma non! La barba si deve fare! E che soddisfazione! La soddisfazione! Ci sono due anni da scimitare! La barba in due frigo di arrua! Io andavo a secondare! Allora è fannunca! Devi fare la barba! La barba si fa in fascia! No! In fascia si fa la barba! Ricordati! Sempre in fascia! Ah! E non ti muore! Non ti muore! Non ti muore scossa! E non ti muore! Non ti muore! Non ti muore! Guardate quello che si vuole uscire dalla casa! Alla caserma! Il rasoio! Dove sei il rasoio? Non ti muore! Non ti muore di qua! Mamma mia! Perché io mi dai di là su! Sei pulito! Sei pulito! Sei pulito anche tu! Non ti muore! Con la forma! Mette la barba su qua! Vieni qua! Mi gira la barba! Gira la barba! Mamma mia! Lo diamo l'orecchio? No! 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 Ma che fai? Non lo diamo l'orecchio! Tagliamici un raso! Tagliamici un raso! Oh no! Stasiccio! Non ti muore! Non ti muore! Non ti muore che ti muore! Non ti muore! Non ti muore! Ecco! Ecco! Eh? Bravo! Basta! Basta così! Basta così! Mettiamo la cima da barba nella riserva! Eh? Che soddisfazione! Che soddisfazione! Ti amo! Ti amo! Ti amo! Non ti muore! Non ti muore! Non ti muore! Non ti muore! Sostiti! Sostiti su! Gravitarmi vuole dire una cosa! Dimmi! E mi faccio dire la barba senza i pellevoli! Ha ragione! La barba senza i pellevoli! Gira la destina! Ah! Ci faccio una tua! Eh! Sì! Noi! Non stai insaporando bene! Vabbè? Sostiti pure un balsamo! Sostiti qua! Sostiti capitano! Qua! E che ci vuole che ho passato su questa regola?